kak en sansal nan pelien pihpa 276, 277, kadehde mering. Me sasi oaralap me I dangada wasahn kaweid, pil peikiong sapwellime kosonned koaros. Peikiong sapwellime kosonned koaros. Deuteronomy 26, 16, 19, ma kumwail sentier, I sasi en ehukipene nin malamal ngihl laud me mahsanih, Kauno ketin mahsanihong kumwail rahnwet, kumwail en kapwaiada sapwellime kosonned akan koaros. Kumwail pahn kapwaiada mepwukat ni loalopwoat sang nan mohngiongimwail unsek. Rahnwet kumwail kadehdehdahr me Kauno pahn ketin wiahla amwail Koht, oh kumwail pahn kin peikiong oh kapwaiada sapwellime kosonned akan, oh pil kapwaiada sapwellime mahsen kan koaros. Rahnwet Kauno ketin aleikumwaildahr pwe kumwail en wiahla sapwellime aramas, duwen me e ketin idawehkidahr. Oh e mahsanih kumwail en peikiong sapwellime kosonned akan koaros. E pahn ketin kasapwungkumwailda pohn wehi koaros me e ketin kapikada. Kumwail en kapinga oh wauneki mware. Kumwail pahn wiahla sapwellime aramas duwen me e ketin idawehkidahr. Ohl Koht en kapikada wadwadahn sapwellime mahsen. Kitail kei doulahng nan ansoun kupwur peren,